Еза хана чухь чудаьхкад вай, Ражаб бетта чухь да вай. Вай бутт хьахилар, вай белгалдаьккхадар, нагахьа санна 30 ди хьалдузе, хьалхардар пӀаьраска ди хургда аьнна. Хьалха дӀабаха бутт, Жумадул-Ахират яхар, 30 ди долаш хьалбизаб из бутт, сийсара бутт хьахинна, тахан хьалхара ди да вай. Дала марха кхоабачун, сагӀа лучун, дика хӀама хьа мел дечун Дала къоабалдаь, дикача хӀаман тӀехьа Дала товфикъ кхы а лолда вайна. Ражаб бутт, беркате бутт ба из, вай хьоахадаьдар, ашхӀурул-хьурум, биъча Дала тӀом хьарам баь, хьурум лоархӀаш болча беттех бутт ба из. Иштта бетта бутт ба из, التي تضاعف فيها الحسنات. Вай укх бетта чу хьадаь долаш дола дика Дала совдоахаш бола бутт ба ер. Иштта заманах зама я ер, Дала ший лерхӀаме яь зама я ер. يضاعف فيها حسناتنا, вай дикаш совдоахаш, Дала лерхӀаме яь ха я вай шийна чу долаш йола Ражабан бутт. Иштта укх бетта чухь вай воашта тӀехьа да вай дегӀамашта зулам ца дар. Зулам дар мишта хургда? Дала ма де яхар вай хьадарца. Воашта маьл хургбола хӀама вай кӀалдитарца. Дала йоах а йоах: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», шоай дегӀамашта цу биъ беттагахьа зулам ма делаш, йоах. Уж биъ бутт вай хьоахабаьбар: ЗулкъаӀдат бар, Зулхьиджат бар, Мухьаррам бар. Уж кхо бутт вӀашта тӀабоагӀар, биълагӀа болаш бола, хьурум беттах лоархӀаш болаш бола ер бутт Ражаб бутт ба, ер ШаӀбанаи вай хьоахабаьча Жумадул-Ахират яхачоа юкъе боагӀаш бола бутт ба ер. Иштта ловш дола зулам, الظلم المقصود به, Дала зулам ма делаш яхаш ловш дола зулам малагӀа да? ظلم النفس بالذنوب والمعاصي, къинош даь, Ӏаьса хӀамаш даь, вай дегӀа вай деш дола зулам да из. في الأشهر الحرم, укх биъ беттагахь из мо долаш дола Ӏоасал къинош, أعظم خطيئة ووزرا, къа даргахь, гӀалат валаргахьа, кхыча беттачул чӀоагӀагӀа Дала бехк боаккхаш, Дала Ӏазап даларгахь чӀоагӀа да укх бетта чу нийсденна долаш дола хӀама. من الظلم فيما سواه, кхыча бетта чу хинначул. وإن كان الظلم على كل حال عظيما, из кхыча моллагӀча бетта чу вай дой, моллагӀа хана чу дой, зулам доккха да, Дала зулама луш дола Ӏазап доккха да, амма бакъда укх ханашкахьа Далла гарга ийрчагӀа да вайна из. Укх бетта чухь вай массаза белгалъяьхай тасбихь, оалаш йола тасбихь. Из малагӀа тасбихь я ер? سبحان الحي القيوم. Вай язъяь дӀа а тийна йолаш я, хьалхарча 10 дийнахьа, хьал тахан дӀайолаяь, 100 из дийнахьа оалаш хуле, шоллагӀа дола укх бетта 10 ди хьахилча, цхьайтталагӀа дола денгара хьадолалу из, ткъоалагӀа дола денга дӀакхаччалца. سبحان الأحد الصمد, из 100 цо оалаш хуле. سبحان الله الرؤوف яхар, кхоалагӀа доагӀаш дола 10 дийнахьа из оале цо, سبحان الله الرؤوف яхар. 100 из оалаш хуле, цунна Дала луш бола куц, адаман куц дергдоацаш Дала диканга кхоачаш из яхаш, Дала Ӏаламнаха боккха пайда бувц из тасбихь яхаргахь. Иштта ер бутт Даьла гарга гешт дар дехаш бола бутт ба ер яхаш, иштта хьоахабаь ба ер. Кхыдолаш дола моллагӀа астагӀфируллахӀ дале а, кхыдолаш дола Даьла гарга гешт дар дехаш долаш дола хӀама дале а, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت яха из тасбихь цо йоаккхе, саййидул истигъфар, гешт дар дехаш мел долча гешт дарий аьла да яхаш я из тасбихь. КӀезига кхы а яха Ӏайода из. Из тасбихь цо Ӏуйрийна кхозза йоаккхе, сарахьа кхозза йоаккхе укх бетта чухь, из деза да аьнна хьоахадаьчунах да. ХӀана аьлча адамий дегаш мукъа дут шоана, из дега тӀара мукъа дӀайоахаш дола дарба малагӀа да? Ал-истигъфар, Даьла гарга гешт дар дехар да аьннад. ВӀаштӀехьа ма доалла дукхагӀа укх бетта астагӀфируллахӀ яха, иштта тасбихьаш яха, Къуръан дешаргахь совдовла, дезалга Къуръан дешийта, из тасбихь дезалга яьккхийта. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Иштта хьоахадаьд Ӏаламнаха, ишарат, белгало яьй Ӏаламнаха, إلى فضل شهر رجب, Ражаб бутт беза хилар, цун маьл беза хилар, في حديث أسامة, Усамата хьадисагахь хьоахадаьд из. Пайхамарга хаьттад хӀанз, صلى الله عليه وسلم, عن سبب إكثاره من الصيام في شعبان, ШаӀбан бетта Ӏа марха кхабар дукха хилара бахьан малагӀа да аьнна. ШаӀбан бетта чухь Ӏа марха кхабар дукха хилара фу бахьан да аьнна пайхамарга хаьттача, فقال النبي, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان. Ражаб бетта чухь марха кхаьба, Рамазан марха кхабара адам мошхал хулаш бола бутт ба аьннад пайхамаро, ШаӀбан бутт укхул тӀехьа боагӀар ба из. ТӀаккха пайхамаро из алар, ففيه, цунгахь йоах Ӏаламнаха, إشارة, вайга беш бола хоам ба, إلى أن فضل رجب, Ражаб бутт беза хилара ишарат да цунгахь. مقرر عندهم, цу Ӏаламнаха гарга, пайхамар волча заман гарга саца хиннад из. Рамазан бутт беза хиларах тарра, из бутт беза хилар хӀана? Цу бетта чухь марха кхаьба, Рамазан бетта марха кийчлуш ба яхар, пайхамаро из хьаяхар, пайхамара заман Ражаб бетта чухь марха кхаьба хилар да. ШоллагӀа ШаӀбан бетта чухь пайхамаро ше цун чухь дукха марха кхаьба, из кхабар вайна ниӀ хьайийлаш. Иштта безача беттах да укх бетта чухь марха кхабар, цу моттиге, цу белхо хьабелгалдоаккх вайна из. Совбано дийцад: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца дар тхо, йоах цо. فمررنا مقبرة, цхьа кашамашта юхе гӀолла ӀотӀехьадаьлар тхо. فوقف صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар сецар, йоах. فبكى, пайхамар вийлхар. ثم دعا الله, Даьлага кхайкар из. فقلت له, цунга аьлар аз: لم بكيت يا رسول الله؟ ХӀана вийлхар хьо, фу бахьан дар хьо велхар, аьнна. فقال, элчано йоах: يا ثوبان, хӀай Совбан, هؤلاء, ер нах, يعذبون, шоашта Ӏазап луш бар, في قبورهم, шоай кашамашка. فدعوت لهم, царна дуӀа дир аз, فخفف الله عنهم العذاب, Дала Ӏазап дайдаь дӀаайдир царна, йоах. ثم قال, цо аьлар, صلى الله عليه وسلم, Даьла элчано: يا ثوبان, аьлар цо, لو صام هؤلاء يوما من رجب, Ражаб беттах цар цхьа ди кхаьба даларе, وما ناموا منه ليلة, цу бийсан, цхьан бийсан ура латташ Ӏибадатагахь уж хинна баларе, ما عذبوا في قبورهم, шоай кашамашка Ӏазап хургдар хьона цар, аьлар. Хьал иштта вайна каша Ӏазап дӀаайдеш долча бахьанех бахьан да вайна Ражаб бутт. ТӀаккха Совбано йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьнна хаьттар аз, йоах. Цхьан дийнахьа марха кхабар, цхьан бийсан ура латтар каша Ӏазап юхатохаш да, иззал деза да из, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يا ثوبان، والذي بعثني بالحق نبيا, бакъдолча хӀаманца со пайхамар вайтача Даьлах дув буъ аз. ما من مسلم ومسلمة يصوم يوما, дийнахьа марха кхоабаш, ويقوم ليلة, бийсан ура латташ, من رجب, беттах, يريد بهما وجه الله, цу ше хьабеча белхаца Даьла юхь ловш волаш Даьла духьа цо из болх бича, из болх бергба ма бац цо, إلا كتب الله له عبادة سنة, шера Ӏибадат деш санна Дала цунна ял, маьл язбеш мара, صام نهارها, дийнахьа марха кхоабаш, وقام لياليها, бийсашка ура латташ, иззал цо болх беш мисал Дала маьл ма язбу цунна, аьлар. Иштта хоза болх ба, Ражаб беттаца хотталуш мел бар хоза болх ба. Укх бетташкахьа ший аьттув болчо марха кхабар, вай астагӀфируллахӀ яхар совдаккхар, Даьлага тоба дар, Даьлага хьастадалар совдаккхар, уж белхаш совдаха деза вай. Вешта суннат долаш дола мархаш да дукха кхаба низ ца кхоачачунна. Мишта да? Пайхамара хьадис денад, صلى الله عليه وسلم: إذا صمت من الشهر, бетта Ӏайха марха кхоабе, ثلاثا, кхоъ кхабалахь, аьннад пайхамаро. فصم ثلاث عشرة, 13-гӀа дола ди кхабалахь, وأربع عشرة, 14-гӀа дола ди кхабалахь, وخمس عشرة, 15-гӀа дола ди кхабалахь, аьнна, уж кхо ди деза хилар белгалдаьккха моттиг я вайна. ЦӀаькха элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال يوم الاثنين والخميس. Ерача дийнахьеи оршот дийнахьеи, шин дийнахьа Ӏамал гучайоаккхаш дола ди да из. فأحب أن يعرض عملي, сай Ӏамал Далла гучаялар деза сона, وأنا صائم, се марха долаш волаш, аьннад пайхамаро. Хьал оршоти ери вайна юкъе кхоабаш дукха нах ба, оршот ер укх бетта чухь кхоабаш хилча, соввалар цун никъ болаш да, мегаш да. ЦӀаькханахьа Элчан хьадис да, صلى الله عليه وسلم: تعرض الأعمال في كل اثنين وخميس. ХӀара оршот дийнахьа, ерача дийнахьа Ӏамал Далла гучайоаккх шоана. فيغفر الله عز وجل في ذلك اليوم, цу дийнахьа Дала гешт ду шоана, لكل امرئ, хӀара къонаха, لا يشرك بالله شيئا, Даьлаца новкъост ца мел техача къонахчоа. شيئا إلا امرأ كانت بينه وبين أخيه شحناء. Дала гешт ду шоана масса волча къонахчоа. Даьлах новкъост теха мел воацача масса волча къонахчоа гешт ду шоана, малагӀа ва гешт ца деш цӀаькха вуташ, цӀаькха ца а ва. Цунна ший вешийна юкъе, бусалба вешийна юкъе моастагӀал долаш, эгӀам болаш волаш вола сага цунна гешт дац. فيقول, оал: اتركوا هذين, ер шиъ юхе вута гешт ца деш, حتى يصطلحا, уж шиъ вӀаший къинтӀера валлалца гешт ма де царна, бита уж, аьле, бутт уж, йоах. ТӀаккха вайга массаза хьакхайкадеш латт, Ӏаламнаха латт, вай дӀабахача боккхийча наха хьехаш дар, вай туркхаша йоах, боккхийча наха йоах, массаза вӀаший къинтӀера довла, вӀаший гешт де. ХӀана? Дала гешт дац эгӀа багӀача наха. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшата дувцаш да-кх ер: يتحرى صوم الاثنين والخميس. Массаза оршот ди, ер ди марха кхоабаш вар пайхамар, аьнна. Иштта хьоахадаьд Ӏайшата хьадисо. ЦӀаькханахьа йоах, Джабира дийца хьадис да, пайхамаро аьлар, аьнна, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: تعرض الأعمال, Ӏамалаш гучайоах, يوم الاثنين والخميس, оршот дийнахьа, ерача дийнахьа Далла гучайоах. فمن مستغفر فيغفر له. Гешт дар дехар вий, оал цу деношка, Дала гешт дергдар цунна, аьле. ومن تائب, тоба деш вар вий, فيتاب عليه, Дала тоба дергдар цунна тӀехьа, аьле. ويرد أهل الضغائن, эгӀазло йолаш бола нах, эгӀа эгӀазлонца багӀаш бола нах, بضغائنهم حتى يتوبوا, эгӀа багӀаш бола, эгӀазло юкъе яьккха багӀаш бола нах, цар тоба делца, из юкъера цар дӀадаккхалца, царна гешт дар а, царна тоба дар а юхатотт, аьнна, доагӀа. ЭгӀазло дӀаяккхар а, вӀаший эгӀаздаха хала дӀадаккхар а иззал лерхӀаме хӀама да вайна из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة, пӀаьраска ди, عيدكم, шун Ӏид да шоана, فلا تصوموا إلا أن تصوموا قبله أو بعده. Из марха, пӀаьраска дийнахьа къаьстта марха ма кхабалаш, е хьалха, е тӀехьа оаш марха ца кхоабе, аьнна. Амма бакъда хӀанз-м Ражаб бутт хьахиннаб, бутт хьахиннадаь, юхьлен тӀатайжа кхаба йиш я вай из. Вешта нагахьа санна къаьстта пӀаьраска ди кхаба воаллаш вола саг, хьалха а, тӀехьа а цхьа ди цох дӀатеха волаш, иштта кхаба аьннад вайга из. ЦӀаькханахьа хьадис денад, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم الأربعاء, кхаьра ди кхаьба саг, والخميس, ера ди кхаьба саг, كتبت له براءة من النار, жожагӀатенах цӀенвалар язду цунна, аьнна. ЦӀаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء, кхаьра ди кхаьба саг, والخميس, ера ди кхаьба саг, والجمعة, пӀаьраска ди кхаьба саг, بنى الله له بيتا في الجنة, Дала ялсмален чу цӀа доагӀаргда цунна, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من صام الأربعاء, кхаьра ди кхаьба саг, والخميس, ера ди кхаьба саг, ويوم الجمعة, пӀаьраска ди кхаьба саг, ثم تصدق, пӀаьраска ди кхаьба саг, цул тӀехьагӀа сагӀа денна саг, يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, بما قل أو كثر, дукха денна, кӀезига денна, غفر له, Дала гешт дергда, كل ذنب عمله, Цо хьа мел даь долаш долча къина Дала гешт ду цунна аьнна, иштта мо: «حتى يصير كيوم ولدته أمه من الخطايا», гӀалатлонах ший нанас даьнна Ӏоварах тара цӀенлу хьона из аьнна, иштта белгалдаьккха къахетаме хьадис да вайна. Иштта хьалха доагӀаш дола ер ди, хьоахадаьдар вай, хӀанз доагӀаш дола ер ди хул вайна из. «من صام أول خميس من رجب», Ражаб бетта хьалха доагӀа ер ди кхаьба саг, «كان حقا على الله أن يدخله الجنة», из ялсмале вахийтар Дала хьакъ даьд шоана шийна тӀехьа аьнна, из моттиг я вайна. Иштта укх беттагӀа марха кхабар, уж деррига суннаташ хьадийна деш, нагахьа санна дукха кхаба ший вӀаштӀехьа деце, ер оршот кхаьба, бутт хьахилча юкъе кхаьчача чакхбоалача хана кхаьба, юкъе-юкъе дукхагӀа денош кхаьба, вешта укх бетта чухь пайда бе хьажа деза вай. Даьлах кхерар Ӏомаде деза вай. Ер Ражаб бутт фу бутт ба, ер Ражаб бутт ба мархий бетта вай дегӀамаш цӀендеш дола бутт ба ер. Мархий бетта духьал долхаш, Ӏибадатагахь цӀенлуш, Даьлах кхерар совдоаккхаш, Даьлах кхерарца цхьана никъ бергболаш, цу хӀаман тӀехьа вай кийчлуш бола бутт ба ер. Дала укх бетта чухь а, ШаӀбан бетта чухь а вай дегӀамаш цӀенде а, Далла духьал отта, иман, товфикъ долаш, Даьлах кхераш долаш, иманаш тоадолда вай Дала. إن تقوى الله عز وجل, Веза-Воккха волча Даьлах вай кхерар, Даьлах кхерар, خير ما يتحلى به المرء في دنياه. Къонахчо дунен чухь шийна хозале е, цо хьаэцаргда мел долча хӀамал хозагӀдар Даьлах кхерар да. Цу Даьлах кхерарца хозлу из. ويتزود منه لآخرته, къематден цо кхачабе дӀахьоргдолаш дола дикагӀа долча хӀамах дикагӀа дола хӀама Даьлах кхерар да. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: وتزودوا, кхачабелаш, فإن خير الزاد, кхачах дикагӀбар, التقوى, Даьлах кхерар да шоана. فاتقون, сох кхералаш, йоах Дала, يا أولي الألباب, хӀай хьаькъал дай, сох кхералаш, яхаш, Дала амар ду вайга. لذلك, цудухьа, كان الأنبياء عليهم السلام, пайхамараш хиннаб, يأمرون أقوامهم, шоай нахага амар деш хиннаб уж, мишта, بالتقوى, Даьлах кхера яхаш. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах, عن قوم نوح عليه السلام, Нухь-пайхамара нах хьоахабаь. Къуръан тӀа йоах Дала: إذ قال لهم أخوهم نوح, цар вошо Нунас аьлар царга: ألا تتقون, Даьлах кхера, аьнна, Даьлах кхераций шо, Даьлах кхера яха маӀан да цун. Иштта Салихь-пайхамара а: إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون, Даьлах кхераций шо, яхаш, пайхамараша шоай нахага васкеташ даьд. وقال سبحانه عن إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим-пайхамар хьоахаваьча метте Дала йоах: وإبراهيم إذ قال لقومه, ИбрахӀим-пайхамаро аьнна ха хьоахае Ӏа, йоах Дала вай пайхамарга, ший нахага: اعبدوا الله, Далла гӀулакх делаш, واتقوه, цу Даьлах кхера кхералаш, аьнна. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар, يوصي, васкет деш вар, أصحابه, ший асхьабашка, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, بالتقوى, Даьлах кхера яхаш. فعن أبي ذر الغفاري, чӀоагӀа дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо йоах: قلت, аз аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أوصني, васкет де сога, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: اتق الله, Даьлах кхералахь, حيثما كنت, хьо миччахьа вале а. ومن دعائه عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, пайхамара дуӀа хиннад-кх: اللهم, Веза Даьла, аьле дуӀа дора цо, إني أسألك, хьогара, الهدى, нийсвалар дех аз, والتقى, кхерар дех аз. Даьлах кхерар дехаш хиннав пайхамар. عباد الله، إن التقوى, из Даьлах кхерар, هي امتثال أوامر الله تعالى, Даьла амарна вай мутӀахьа хилар да из. واجتناب نهيه, цу Дала нахьи даьча хӀаман, Дала ма де яхача хӀаман вай гаьна довлар да из. والإتيان, вар да из, بما يرضيه, из Даьла раьза хургвола хӀама хьадар да, من الأقوال, дешах а, والأفعال, белхах а, цу хӀаманга вай дахкар да. وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара мутӀахьа хилар да из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, ورسوله, Даьла элчанна мутӀахьа хинна саг, ويخش الله, Даьлах кхера саг, ويتقه, цу Даьлах кхера саг, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, هم الفائزون, даькъала хиннараш уж ба хьона. أي, цун маӀан: الظافرون برضا الله, Даьла раьза хиларах дӀакхийна нах ба уж. الآمنون, тешаме бола нах ба уж, من عقابه, цу Даьла Ӏазапах, عز وجل. أيها المتقون, хӀай Даьлах кхераш дола нах, إن الإقبال على القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръана вай тӀадерзар, والإنصات لآياته, цун аяташка вай ладувгӀар, وتدبر معاني كلماته, цун деший маӀан вай уйла еш хилар, والاهتداء بما جاء فيه, цун чу дена долаш долча хӀаманца вай нийсдалар, من صفات المتقين, Даьлах кхераш болча наьха куц да шоана из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: الم ذلك الكتاب, из китаб, لا ريب فيه, шийгахьа шеко йолаш дац хьона Къуръан, هدى, нийсвер да хьона из, хьанна, للمتقين, Даьлах кхераш болча наха. Дала царех долда вай. ومن أراد أن يكون من المتقين, Даьлах кхераш болча нахах хила ловш вола саг, فليحرص على الحلال, хьанал хӀаман тӀа сутара хила веза из. من الكسب, ше хьабеш болча белхах, хьанал белха тӀа сутара хила веза из, нагахьа санна ше Даьлах кхераш болча нахах хила воале. والطيب من الرزق, рузкъанах цӀена долаш долча рузкъан тӀа сутара хила веза из, ше Даьлах кхераш болча нахах хила воале. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: وكلوا, даа, مما رزقناكم, шоашта, مما رزقناكم الله, مما رزقكم الله, Дала шоашта рузкъа денначунах, حلالا طيبا, хьанал долаш, цӀена долаш даа. واتقوا الله, Даьлах кхера, الذي, из Даьла ва из, أنتم, шо, به, цунца, مؤمنون, иман дилла долаш долча Даьлах кхера яхаш, Дала Къуръан тӀа амар ду вайга. فإن الرجل, къонах, لا يكون, хилац шоана, تقيا, Даьлах кхераш хилац, حتى يعلم, цунна халлалца, من أين ملبسه, шийна тӀадувхаш дола барзкъа мичара да цунна халлалца, ومطعمه, цо дуаш дола даа хӀама мичара да халлалца, ومشربه, молаш дола хий мичара да халлалца, къонах Даьлах кхераш вац шоана. ومن أوضح صور التقوى, Даьлах кхерар белгал долаш дола суртах да-кх, التحلي بحميد الأخلاق, Даьлах кхераш волаш дола бахьанах суртах сурт да-кх къонаха, сага хозагӀа дола гӀулакхаш дегӀаца долаш хилар. وجميل الصفات, хоза куцаш ший дегӀаца долаш хилар. Из фу дар? من الصبر, сабар дар, والصدق, бакълувш хилар дар, والوفاء بالعهد, чӀоагӀо кхоачашдеш хилар дар, وغيرها من الأخلاق الفاضلة, из йоацаш дола кхыдола хоза гӀулакхаш ший дегӀаца долаш вола саг, из Даьлах кхерара белгалонаш шийгахь йолаш вола саг ва из. التي, иштта куцаш да уж, تدل, тӀа а нийсвеш, على عمق التقوى في القلوب, вай дегашкахь Даьлах кхерар кӀоарга чудаха дега чу доаллилга белгало я шоана, уж хоза гӀулакхаш цун дегӀах доахкаш дале. ويحبها علام الغيوب, масса йола къайле ховш вола Далла дукха езаш йола оамалаш, гӀулакхаш да уж. قال تبارك اسمه, Дала йоах: بلى من أوفى بعهده, ший чӀоагӀо кхоачашъяь саг, واتقى, Даьлах кхера саг, فإن الله, лакха вола Даьла, يحب المتقين, Даьлах кхераш бола нах безаш ва АллахӀ яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду вайна. أيها المؤمنون، إن المعاملة بين الزوجين, ши саг йоалаяь, воккханна Ӏохайначул тӀехьагӀа, шоай цӀен юкъе цо леладеш дола гӀулакх, муӀамалатал, из хоза гӀулакхаца цун хуле, нагахьа санна ший йоалаяьча кхалсагаца, ший дезалца хоза гӀулакхаца из вале, من تقوى الله تعالى, Даьлах кхерарах белгало я хьона из, Даьлах кхерача нахах ва хьона из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, في النساء, кхалнахагахьа Даьлах кхералаш. والإحسان في تربية الأولاد, хьай дезал Ӏокхебергахьа, Ӏа царца дика деш хилар. وتحقيق العدل بينهم, царна юкъе йолаш йола нийсхо хьо хьабакъъеш хилар Даьлах кхерар да хьона. من تقوى الله تعالى, лакха вола Даьлах кхерар да хьона из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, واعدلوا بين أولادكم, шоай дезалашта юкъе нийсхо елаш, йоах вайга. ومما يحقق التقوى في القلوب, вай дега чухь Даьлах кхерар бакъдолга хьахайтачунах да хьона, معاملة الناس جميعا, масса долча адамашца, بالعدل, нийсхонца хьо гӀулакх леладеш, хьо болх беш хилар. قال سبحانه وتعالى, Дала йоах: اعدلوا هو أقرب للتقوى, нийсхо елаш, из нийсхо яр Даьлах кхерара гаргагӀа дола хӀама да шоана из. واتقوا الله, Даьлах кхералаш, إن الله, лакха вола Даьла, خبير بما تعملون, оаш хьа мел даь долаш дола хӀама шоана хабар хьадувцаргдолаш ва шоана Даьла. وكلما تجاوز المسلم, бусалба саг наха къинтӀера массаза воал, وصفح, из къинтӀера массаза воал, وعامل الناس, нахаца цо гӀулакх массаза леладу, بالفضل, камоаршалонца, وتسامح, вӀаший къинтӀера валарца, камоаршало ярца, гешт дарца, فأحسن إلى مسيئهم, шийна во хьадаьчарна дика дӀадеш из вале, وعفا عن مخطئهم, гӀалат ваьнначоа къинтӀера воалаш из вале, كان ذلك, из, أقرب للتقوى, Даьлах кхерара хьо дӀагаргавугаш дола хӀама да хьона из. قال عز وجل, лакха волча Дала йоах вайга: وأن تعفوا, оаш гешт дар, шо къинтӀера довлар, أقرب للتقوى, Даьлах кхерара гаргагӀдар да шоана из. عباد الله، إن الذين يتقون الله, Даьлах кхераш бола нах, عز وجل، في كل شؤونهم, шоай масса болча белхашкахь, ينعمون في الدنيا براحة البال وسكينة النفس. Дала дунен чухь ниӀмат дергда царна, паргӀаталонца, тем бос бергба царна, син тем болаш хургба уж. ويفتح الله تعالى لهم, царна Дала хьа а деларгда хьона, أبواب فضله, ший камоаршалон наькъаш. وييسر لهم أمورهم, цар белхаш атта дергда царна Дала. قال الله سبحانه, Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: ومن يتق الله, Даьлах кхерар саг, يجعل له, цунна, من أمره, цун белхах, يسرا, атто ергья цунна Дала. Цун маӀан фуд: ويجعل الله لهم من كل شدة, масса йолча халонах, فرجا, кӀалхарбалар дергда царна. ومن كل ضيق, масса йолча готталонах, مخرجا, арабовла моттиг ергья царна. ويسوق لهم الأرزاق, рузкъаш хьадоагӀаргда царна, من حيث لا يدرون, царна ца ховча оагӀорахьа Дала рузкъаш хьатӀалоаккхаргда царна. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يجعل له مخرجا, Дала масса йолча халонах кӀалхарвалар дергда цунна, ويرزقه, Дала рузкъ лургда цунна, من حيث لا يحتسب, цунна ца моттача оагӀорахьа, цо хьисап даь доацача оагӀорахьа. ويحوطهم الله تعالى برعايته, Дала го беш, Дала лоравергва из. ويكرمهم, Дала лерхӀаргба уж, برحمته, Даьлах кхераш вола саг Дала ший къахетамца лерхӀаргва из. ويجعل لهم عنده مكانة عظيمة, Даьлах кхераш хуле, шийна гарга езагӀа йола моттиг лургья цунна Дала. قال سبحانه, Дала йоах, йоах: إن أكرمكم, шух сий долашагӀвар, عند الله, Далла гарга сий долашагӀвар малагӀа ва, أتقاكم, шух Даьлах кхерар ва шоана, йоах. Дала шийх кхера иман, товфикъ лолда вайна. Дала укх еза хана чухь цу Даьлах кхерарца пайда эца, цӀена Ӏамал е Дала иман, товфикъ совдоаккхалда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.